Sędziowie gotowi, wartã prowadzi pan Jarosław Sułkowski. Poddając Łukasza Skawika. Walkę wygrywa Filip Szostak, narożnik czerwony, przez poddanie zawodnika.